awubawuchezi SK kunjani tata azaphila manje kozimi njani mfana I'm right so sendikubiza bawuchezi egama lapha ke character ngoku so kubani igama lakho lokonyana igama lami Solomzi Mnwana Solomzi Mnwana okachezi nguchezi isiduko sakho no chezi stage name stage name igama ndilifumana pha kushuka mama kushuka so Solomzi ngowaphi ke wazalelwaphi ithini imbali yakhe okay mina ngizala beTinarha ngikhulula beTinarha ndafunda beTinarha akwangoku eyophuma kwami esikolweni besiyeka bendibawela uyithere qha it's a long play mshanami long play guys ubawucheza apha imbali yakho ibhale phansi ndavuna mana ayifunde ngalangela ayibhale ngayo phansi I think lithathe lapha ubawucheza ubafundela abahlali bakuve okay ngalangela ayibhale phansi ngathi ngifunde incwadi ndizo bamba apha manje checka up yabo mina ndingu Solomzi Mnwana okachezi eChina bandazi Hongshan eKenya bama Solomzi eKenya 2008 ndenza i-interview kwi-Swahili radio yaseKenya from SABC Studios. African true Channel Africa yeah. Yabona iChannel Africa ndayazi route yayo ukuthi operate njani. Okay. iChannel Africa it's straight Kenya. Iphume Kenya it's straight Britain. Like yabona kune radio by America kuthiwa Radio Voice of America. The Mamela station. Disimamela True Channel Africa. I-operate njani? Apha eKenya Studio 5. Apha Studio 5 bathetha ngeendaba zalapha eAfrica. Then after that baphume Britain kwi-Radio Voice of America. Kayifika pha eBritain bathetha ngendaba zase-America. Valamela engqolo. Xa ufuna ukwazi okanye ufonele kule number ukunika yona ubuze ngoSolomzi 1887 809-473 okanye ufonele number 2547106809 nasi enye number kugqibela 3491625808 ufone kuzo number ubuze ngoSolomzi Mnwana. Okay, so zinamba zase-America yes. Yase-America seKenya, enye yaseCanada, enye yaseSpain, enye yaseKenya. Bayakwazi pha. Andithethi into yaseBotswana, ndithetha ngento ezikukhompyutha. That's great. Iphi yaseChina, uthe China bakwizi Hong Kong, then ukayifaka yaseChina nje. No. That kuwe is a long play. It's a long play. Bambi bawucheza. No, yebawuchema sibuyisela lapha eMzantsi. Yeah. Yakhula beTinarha and then upbringing yakho binjani? Ukhule njani? Ukhule ifamily njani? Yeah. Khule njengabanye abantwana. Like yabona mtshana mna ndiyi-historian. That's why ndifuna namhlanje ukuthetha nge-social history ne-technology yayo. Mna ndikhulele kulantuka mna kwi-technology. Ndiyayazi mna ukuthi generation itshintsha njani. Into eyenzeka phakathi tamkhulu president uCyril Ramaphosa notamkhulu Julius Malema. Laa nto leya
mna andimanga because i-technology iyanixelela ngalana. Oh wawuyazi wena before isenzeka ngoku wena buyazi before? No, ndiyazi njani bekumele unjani because xa kutshintsha i-generation bakho into nje. Oh laa nto leya yenzeka xa kutshintsha i-generation ishintshe lwa hlobo. iwesi yanamhlanje ke ilaa nto i-generation because yona i-generation ye-democracy ngoyinto zazi iwesi yabo. Abazali bethu kaloku abayala nihlale kanje nomlungu. That's why uyava abantu abadala abathethayo abantwana banamhlanje nabantwana abathethayo hayi zenzela into zakudala yabo. So ukhuleka ixesha linjalo. Yeah, ndiyakwazi adjust into enifundisa loo nto yi-technology. Technology. So i-technology angela xesha Shall ndithe yabona i-social history ndiyayiqonda, I understand. Social history. Njengoba benditheni laa nto historian. What is history? History is collections of the events. Yes. By dates and times. That's what says. I want. Hey, I better. Ngoba sisakhula esikolweni. Mhlana mdasa ndithi lento ilanduka i-long play. Asinalo ixesha singabathetha kusho. Ngexesha besakhula esikolweni. Besimana sibuzana. Hey man. Sicoko class no nge-subject. Hey man. Hey subject wena uqonda ba. And ngiyaqasha ke sithakete i-university ke uphuma kwakho e-university ufunda laa nto uba yintoni. Geography, history. Man, zokwenza ntoni nge-history man? Maybe office ngawuqasha nge-history ngaphangela apha i-history. History ndiye ndayithanda mshanam because ndithanda ntoni history? Ndifunda ngam. Laa nto ndikuxelela yokutshintsha kwelantuka kwelizwe ya kutshintsha generation kutshintsha njani. Technology yonke leyo. Yabona ke mshanam ndicinga ke ndasho nathi i-technology yandithatha ndisengumntana omncinci mntana ongawo apha ebuntwaneni ndiyafunda apha eGoli. Njemi ndifunda nje utishara xa ingena pha emnyango ephethe ezi textbook zakhe afika azibeke ediskini tishara unxeba. So mna njemi ndihleli mna ndijonge ezi textbook azibeke ndisijonge zonke ndifike izinto ziyafana nto straight ingathi zenziwe xa andizazi uba zenze njani mara yakhona ingqondo bathi man ndiyafuna ukwenza laa nto ezi textbook ndiyafuna uzenza qha ngela xesha ikhompyutha ndandiva nje ndazange ndayibona ukuthi hayi ikhompyutha yinto esePretoria isazi sonke kulo mhlaba ndiphelele apha. Like amaphepha atayitshiweyo ndazi iphepha belibhalwa phi njani yabo mara yayibona i-writing mara iyafundeka le nto. Ndizothatha ezi textbook thala textbook kanye zithazibe zibe ntathu ndizijonge ndifuna ujonga umohluko apho zihluke khona. Ndijonge nento encinci chapha sencinci ne-full stop nekhoma ndijonge mani into zifana straight ndibuze zenze njani lo mntu ezinto technology. Mna kaloku ndicinga uba wenza incwadi eyi-1 agqiba ayibeka aphinde athathe okokoko qha nazi inipitha 10 zifana lewe mosube nophazana lobo kancinci okokoko ndikhula ndifuna loo nto yabo le mntu yenze njani lo mntu wenzele because ndiyafuna ukwenza le nto noba kunini yabo. Xa sayanga esikolweni siya kwenye itipu yabona phaa le area iChrisani ingekabikho la area leyo. Selihladi phaa kuqala ngase-airport kune inkukuma esuka etown yelahlwa phaa. Inkukuma
esuka ezindlini esuka ezifactory lahla khona abaze airport kule ndawo eLandu abaze Christian singabantwana xa singasikolweni siyaphasa echonto zodlala lapha sichole kapha ngesichola lapha amaphepha imagazine ze-Afrikaans his genoite i-comics ze-Afrikaans ukarel en sarel die scheme die live hex yabo sichole njengoba sichola izinto ezimagazini lendiqaphelayo mina kukhona imagazini apha ndibona ezi azibhalwanga apha eSouth Africa ziphuma overseas wonke ndawo ze-overseas apho uzofumana i-biography Bruce Lee i-comic book Charles Branson Landuka Jackie Chan bonke abantu base-America uMichael Jackson uMike Tyson i-biography yabo ezinye i-biography enye isi-comic yabo sibona kwezamagazini and kungalibali thina siyi-generation ye-screen siyi-generation ye-TV aba Pete Vellenbota abamenere Pete Vellenbota sibabona apho newspapers late sizobona e-TV ngo-7 o'clock ezimoto kwaSwallows Kaizer Chiefs Orlando Pirates sizibona kwezimagazini the weekend ngo-3 sizozibona pha e-TV yonke laa nto ba-Michael Jackson uRambo sibabona apho ezimagazini noba James Bond babona TV sizobona eholweni ebhayisikopu emathanzini bonke manje abanalo Mike Tyson Gerikutse sibabona apho kwezimagazini siyababona kwi-video cassettes ezidlala nge-DVD iphume TV yabo i-technology yanibamba ngoku i-technology now it makes sense ke about cheese yeah and thank you ezukhula ke ngoku ndikubambele i-technology kubambele and then acting yona wayincancaphi ke kuyona mamela lo mshana ngoku ngithetha nawe ndinayo ifilm ye-comic drawing ethi Feathered Friends ikhona ku-Facebook ikhona ku-YouTube thenkomla Feathered Friends guys ubawuchezo ikhona ku-YouTube Facebook naku-Facebook Feathered Friends beneza nokhwana okay enye intwana yami ke leyo Shandana yilo ntwana leyo siyaya kuShandana udufuna ukubaba bekukhuleni bawo incancaphi okay dibanaphi nayo walula isipho isakhono sakho sokuactor wasolula phi wathini kuye kwami isikole lapha ithanqolo iselapha esikole sikuthiwa inkululeko ngoqala ithanqolo esikoleni ndakhumbula kushiwo yoba uchezo ndifunda pha uyabona ke mshanami ndithe nethi ndifike ethanqolo yavuthwa ingqondo yami ndaziba umuntu omdala ngendlela encinga ngayo indlela umuntu omdala baliminyaka ithanqolo baliminyaka mshanami ndisithi yabona ayikho into esengqondweni ngaphandle kwe-university ngoku baliminyaka ngoku ukuthi kulo nyaka ungalibali ngela xesha umuntu akazi i-university uva nje igama i-university i-university zazifihlwe zazibekwa emacaleni zange ndayibona ndiva nje kafuni leyo uyagqitha apha uye-university ndiyafuna kulephi and ingqondo yami ayisekho pha apha elantweni standard i-university nam ndizikule university kwalapha xa kuzophela unyaka bakwiveke ezizayo sizobhala examination ngela xesha letoyitoyi ke kwathiwa zathi izitudent zaselima ekhaya kulo nyaka abeSolomon Mahlangu eseyilima ekhaya zasikole i-high school i-secondary mazizi-2 iyo nelanto ilima ekhaya nethanqolo zathi izitudent
zaselandukeni phana ekhaya. Exams ayibhala namhla kulo nyaka. Ndizayithini le? Ngosi ndibale kangaka manje leminyaka. Uya university. Leminyaka qonthixo. Lo nyaka uzohamba nje ndiqonde ndithimba fit for examination because sendibalile. Andifuni ukuphinda class, ndifuna unqumla. Into seyithetha nabani le? Hey manje ivakala lento. Nesitudent apha esikolweni ndiyaziva xa sithethe hey ilimi ekhaya akubhala. Hey. Xa ndijonge i-t-shirt ngalento ingathi aziya because ziqhubeka umsebenzi wesikole futhi akho t-shirt ethetha ngalento bakubhala ayafunda zafunda isi-t-shirt. Hey mtshanam ndagula apha andifumana ukuthi esikolweni ngathi ndimndedwa mna nto xa ndijonge abanye abantwana babhizi baququzela bezinto zabo bafresh njalo losizi esikolweni ndimincelela nto ke-examination thixo yintoni abantu bayeke nje mani bayikubhala examination yabo hayi safunda yazisondela intsuku bazizobhala mani ithetho le nto thixo hayi ndiyazi ukuthini namhlanje iqala examination kuyabhala so yaphela kubhala mamela mtshanam azojama dama namanzi. Mamela qontiqa ngeke kuzobhaleka yazi mina kuzobhala cwake eklasini amaphepha khona first paper sahlala people pencil hey and njembe ndinduka nje njembe ndibhala ingqondo yapi lanto indlebe zinceze mamela ingqolezayo kodwa nantso nabo besize ndabenza isivi toto ndaqonda damn ifikile imeka lahle zo zinto phakwesa yaba uphuma kwami esikolweni ngalo xesha zange phinde ngibuye ndiqonda bawucheers yabo and i-technology ngihlela lapha ndaqonda yabona ngoku emthanami ndiyophinda iklasi elohlobo bawucheers ndiziqonda izifiti apho ndiyagqitha kule nto ndiphinde futhi ndiyiphinde qala ngoJanuary eqaleni positive ke ngoku hey mandiyephi ndiyababona uBetchange bahle pha eTV baphemile phaya bavela phaya period disc make ngisondele phaya ke ndiyazithanda ndise-TV le make ndiye kule ndaba esikolo ndibangathi Eastern Cape kwangekhona istudio sinye ngela xesha eli ndibangathi ndikhangela izitudio abantu abaculayo so uyayikhumbula ingoma yokuqala wayenzayo ile dayenze eGauteng ndayizisa kuwo mandithi ndifakele ku-YouTube ikhona ithi sina ngendayizisa kuwo ingoma ile ndandenze interview yayo lantukeni eKenya dayenze ingoma le ngoma leyo inengoma ye-Afrikaans iClad Khan ilena yedlalwa pha kwi-Radio Swahili iyabanjani ngamlezweni thina ikhona manje uzokuvisa ikhona loo nto yenza nayo eGauteng ilaliyo yami yokuqala leyo Come nje sayifaka ku-YouTube XS wat gaan dan vandaag skippaan machine zakhipha mpenje ama-cricketers pad azisha ke phezu kwayo masuka lo Speeching pinchizam, sexing pinchizam, touring pinchizam, lanim pinchizam, zorim pinchizam, tiling pinchizam, vim pinchizam. Kule acting yakho so ndiyena uqala kwam udibana nawe mna uve I think about 8 years ago ngiqala ukubona time fika kumuzi wethu soke eGauteng nomfo and then
but ufika ingathi nam njengomuntu ozilungiselela uyibuyele eRhawutini ngelo xesha. So sancokola nje into encinci ndakushiya kwezinye iitshomi zam okhwana. So kandithathe ke uthi gqidi ukubona ngalaa mini 8 years ago usithi usuke eRhawutini. Yayinjani impilo eRhawutini? Usuwa ntoni eRhawutini? How long did you stay eRhawutini? Usaza ntoni? And then for uzana yapha thina sadibana walapha thina ubuyele thina. Yeah, sithethe into eyi-one mina esikhethu sithethe into eyi-one because lo mbuzo wakho ungena kanye kule ndawo uyeka kwam isikolo. Because ndithe kaloku uphuma kwam elalukini i-school control ndizingela endaweni ezityhulu Uphumelele esikolweni ngomnyaka? 80 zabo 84. Yes, sesongazalwa. That's it. Lento into senongplay. Ngazalwa la ku-8 years yecibona isikolo. Okay, xolo. Njengoba i-technology mshanam, i-technology into egayidayo because xa ujonga ingqondo yam iyalinga ngqondo yini kule ndivundo tamkhulu. Yes. Bethe ndiyani technology. The Eastern Cape kwezikolo and istudio kukho le nto kuthiwa yiJohannesburg into yazela indawoni. And xa ndifumana mani ezi nothi ndizibona phaa zenziwa kule Johannesburg, ii-SABCs kule Johannesburg. Kwakuyinto ethi nalapho zange ndithathe nje uhambo. Mntanam, long story nyhani. Ndimamele ukusuka kwam ndiye eGeorge kuqala. Ndimamele eGeorge that straight kaloku ndiseGeorge ndimamele umhlobo wenene FM seyiRadio Xhosa ngoku. Ndimamele umama uZolakazi wenza i-interview uJohnny Clerk. Okay. Athi uJohnny Clerk i-interview umntu ofuna ukucula makathumele idemo kuye azitepe nje idemo. So into endenzileyo ndithathe itape recorder, thatha cassette ndatepa phaa ndicula phaa. Ndithumelela nto ezingomeni ezi-lyrics kuJohnny Clerk. Ngoko ke yayibona itekhnoloji ke laa generation yaleta ngoku zazingekho into zo-laptop nee-smartphones ukuthi faka i-post office uqobe le cassette. Yabuya impendulo kaJohnny Clerk. Yes. Ithi impendulo, iingoma zakho i-lyrics ziyavakala necula. Thini ke ngokufaka i-instrument. Beyikhangela incane i-instrument kaGeorge leya. Nabantu endidibana nabo khona amarasta endadibana nawo phaya. Ndawabonisa mani ngandiphela i-instrument apho. Abantu abaninzi mos Slow. asiyo into kunoba slow mshanam. Ingqondo zabo azifuni uzispreda. Bangabe ubethe le katara apho yabo nasi sebantu belo katara kwistrato bomake bonke. Into enceda yenye vele indawo ndiyeRhawutini. Hayi kulapho ke ilife ke because ufika kwam eRhawutini ndifike ndabhala ilantuka ii-comics, yabona ii-cartoons ezi zikhona phaa iFreepan naseFreepan School. Phaa ikhona i-local newspaper bayifana ne-UD Express, izibona Express, newspaper elawini yaselokishini kuthiwa yiValuyile newspaper. Phaya ndinee-cartoons ezimbalwa endizikhuphileyo xa ndizidrowa. Kwi-drawing ndithatha phi ndayichola ngelaa xesha ndingumntana phaa kulaa titi kwase-airport iChristian. Yabo? Yeah, na-Feathered Prize. Into eyi-one iseselapha entloko. I-comic ilaa nto ii-cartoons endazikhuphayo phaya ingayi-comic uKat Asman ndatata eseyi-Musical Education ngelo xesha. Ndayikhupha ilaa nto yakhe ndiyidrowile phaa. Enye ngekatamkhulu uJacob Zuma esengu-chairperson we-ANC. Yazi ndamdrowa njani?
bonke lomzungu yamdrawa ese-stage but imike yacula and then emdrawini kwam ndazibhala ezi lyrics zale ngoma eziculayo i-lyrics zithi if I owe the world a song I will sing. Zisho kodwa ujonge ukuthi kuluzulu uyathanda namhlanje ethanda namhlanje into yakhe kudala nya apha go okay ndibuyile tina ilankeni eGauteng. Yes, ya umbuzo wami busisho bawuchiza wafika betinarha bathini wakwenza ntoni yonke loo ubuyiswa yintoni betinarha? Ubuyiswa kaloku awunothi umuntu ubuyiswa into ngokwabo kwenzitinarha ndigodukile ugodukile I know fair enough bona lokho abanye abantu xa bebuye emakhaya mhlawumbe izinto zihamba kakhe okanye not azihamba kakhe sometimes udiniwe laa ndawo qamba amane utshintsho lafuna ulenza ngalenza ngcono back home. So what was your reasoning wena ngoba uphe eGauteng qamba man? Nice, because nangona ndiphana ndandiyofunda but ndathi ndogqiba ufunda ayikhona option uba mandihlala qamba man. I think ndingane-impact engcono if ndinoba setinarha because apha sibaninzi yabo and into emnandi of being in the Eastern Cape is an untapped into eninzi mana ayikafiki yabo. So I'll be one of the few people ekunothiwa how njengangule nto senzeka Sugar Mama, we are one of the few people abane web series yabo. Kanti eJoburg there are a lot of people who are doing that senza. So imani ngaloo nto balapho you become the first yabo kinto yonke okanye ke if ungoqala waphe iqaleni. So ndifuna uyazi ke ukuba uchiza that decision wayithatha komama magoduke man. Mshana mjemuni umamele nje uthetha nje sithetha into eyi-one because kwasekuqaleni ndikuxelela into yoba ndamkiswa eGauteng kuba Eastern Cape ngizitudio. Ngoku ndithe xa ndigoduke ndizapha ekhaya xa ndifika nigcwalisa izitudio. Yabona mshana mna SK mna ndihleliswe nini mna apha Eastern Cape. Oh man, if bengekho studio ngeke so andihlaleke na studio. Hayi ndiqalele mna nale generation ye-TV mna. Generation ye-TV mshana mna ndave i-TV yafika eSouth Africa ngo-1976. Okay. Ibuya phi? America. So ayi black and white. Uyibukela? Ayi black and white into engaka. Ufika kwayo ifikela etown TV. Apha ezilokishini zofika nge-80s. TV. 1976. Okay man besindawoni man bengekazofika kule ndawo leyo benseza bengekafika behamba sancokola lapho kaloku ndithe xa ndifika apha elankini Eastern Cape ne ndimna ndingumuntu othanda ukufunda since ndiqala mtshana mna hlukana nephepha ikhona i-newspaper lapha etinarha ekuthiwa i-Youth Express ndiyathanda uyilanda i-library ndiyifunde ngenye imini ndiyayifunda ndixa ndithi ne man kuzoba ne-township lanto township film festival e-Unrich kwaLanga ngedate ethile kuyabhaliswa phaa ndibona kule newspaper ndaya straight up nyhani ndafika ukubhaliswa nyhani ndafika ndabhalisa kapho ndabhalisa kodwa ngemini ethile yaqalisa ufundisa i-acting. Oh nice. Yayilantuka ile nto Algo FM. Okay. Idibene ne-ETV. Oh nice. Le-Watersrand University. Sasifundiswa la Grootman le i-president e-Algo FM uJeff Molloy. Sasifundiswa nguye. Okay, great. So ngexesha abasifundisayo bathi kuthi niyabona ngosinifundisa i-acting siyabona into yokuba apha eNelson Mandela Bay akukho actors filmmakers, that is why sinifundisa acting. Ngoku sifuna nibe filmmakers lapha eNelson Mandela Bay, nithathe abantu nibenze interviews
nibenze i-documentaries. Ukwenza umuntu i-documentary okanye i-interview akunidi ukuba ude uyofuna president uzenza i-interview. I-interview ungayenza la muntu uchiba inwele phaya kula contain. I-interview ungayenza la muntu ulala esibhonshini kula veranda ka-Shoprite. Wenza i-interview eqinileyo. Basifundisa nezo zinto. So pha sahlanganiswa pha sasingabakwalanga. Nabase-Dispatch. Nabo lapha kwaNobuhle. Nabase-New Brighton. Nabase-Gelvandale. Yeah, sasilo group. Okay, basifundisa ke acting ke befundisa. Izibe no Siphiwo family wase-Dispatch sayibamela namhlanje. Umuntu ufana nami lo akashintsha subject ubetha iPC1 njengami. Yo tumbani Siphiwo family. Siphiwo family. Okay. Sasifunda sonke apha. Sa graduate ke apha. I-graduation yilapha eLonkeni. Enesimandela landuku. Esimandela University. Sa graduate apha. So wexesha sisilase graduateayo iBay TV yayikhona isifota nenye newspaper yeAfrikaans ethi Sonkorant. Bona ngathi landuku yenziwe eCape Town yayikhona isifota. Kangoba ifoto yami yaphuma apho lo newspaper le. Nice. Bengu 2015 2016 hayi babusolo usebenza nditheka mshanami ekuphumeni kwami apha eqonda ba andifuni uhlala nje dathini dadibana enye out kuthiwa bholo koqoshi skilimi dadibana lo out le eqonda uvapi ku-SK uvaka bani kaloku into yaba ku-SK pha ikhona umjito uNico ndandifunda naye pha sithe xa siphuma pha senza ifilimu sishuta lapha endlini apho ndihlala khona. Oh yeah, remember lo film. Wathi uNico ukhona umuntu okwazi uthi edit kanti nguwe ndakwazi ngelo xesha ngakhumbula abantu bandikhotshwa ke-festival yeah. Oh nyanisile now I remember kaloku shanalo ndimazi ngawo nguwo Nico wayaphi waseGeorge wayaphi uTanika belapha beKerkut yenza ama-original nyanisile usakhona ne ngiyaqola kudala ngiyaqola kudala nami ngiyanisile because ngala sibuyaphi kaloku township film facts lantu ngokusenza le film soyithu sizenza lanto besifundiswa nyanisile bawuni memory yes then qonda is a long story kanami story yadi kuyayibamba it's a long story the conclusion yethu ndifuna all about your character yopha kushuka mama about cheese yayibona mos iyakhula ngoku yabo and ufumana more screen time and abantu bayakuthanda yabo la character xa uya kuyo how do you approach it wenza njani to make sure that abonke i-character uyasuka pha kuSolom's bangiba cheese how do you differentiate no like intenza lanto because mina ndixelele be-acting nobonga kuthiwa mandi-acte ntoni nda-acta mina like bangaba sakhumbula de ndiqala ukubona kule nto bengingayithetha ndandinxibe iloko yayinguwo wanibugocagoca imibuzo ubuzo yeyi mani sifuna umntu apha yeyiphi i-character ongayi-acta and ndabona phaa ikhona into ethile efihlakala because ndabona le mbuzo mani ndibuza yona yeyiphi i-character ukwazi i-acta ndithi mna ndabangephi uthi hayi mani ikhona i-character okanye uqonda uba hayi lena soze ndikwazi i-acta utsho wena bangabe-acting kanti yini banze nxiba iloko no mna noba kungathiwa mani bengumfazi kulaa nto nobona and ndakubona wena ngumntu ulaa nto because
Lapha kulanda kwaDana. Ngirikashe uDana athi ngitshisa isikhama. Uyanqanda wena. Dana ngiqandile ngazigoza. Ubona izigoza. Ayadibane lezi. Because ndayazi mina ifilm nalo. Lo ngathi ingxaki lento yethu siyenzayo. Okay nayi yamosheka. Abantwini yascrutinize. Yamosheka, yeah. Okay. But ke asina no mfuna nathi sibe comfortable. Yeah. Ithi xa ifika ebantwini nathi sibe comfortable. Yeah. Oh no, understand like about cheese by acting which is good for thina abantu babhalayo nabantu abenza izinto because usinike room to play with the character yakho yabo. Good. Ndifuna siye kule growth yakho esiba ukhula ngoku i-character yakho ba cheese kuphi umhluko ubonayo kuwe from the outside okanye ngoluphi utshintsho olubonayo now that i-character yakho kaba cheese because ufike umuntu oqhwatywayo phelele pha naw ngokuba manje ufumana more lines and naw ngoku uyakwazi episode yonke so bendifuna nje ukwazi utshintsho oluboneleyo ever since then. Okay, hayi utshintsho ndiyazibona mna xa ukuthi ndifikile ekhaya ndizezidlala la nto kaCheese enoba ngavele enye like mna ndimuntu ndithanda ii-movies yabo ndithanda ii-movies ndithanda za films fast like ndingumbhali mna amancwadi izitori azibhale izitori zeradio yabo so ngenye ixesha ingqondo yami yakwazi like i-director indinika i-script so xa ndifunde eza script phaya into endiyijongayo yi-message efuna ukugqithiswa because umsebenzi wami ugqithisa imessage phaa efuna uyidirector ndijonga imessage idirector efuna ndiyigqithise phaa nanto into endiyenzayo xa ndi-actayo. Oh man, so ngexesha e-actor nam ndadirector ngapha. No, that's powerful. I'm quite impressed and happy man for when about cheese. And into kudala wawuyifuna le. Yeah, dream come true. And to see you flourish and abantu bekuthanda. Yena ndinovuyisayo kakhulu because kunzima nathi ke ukumane sifaka abantu abatsha ndiyisho ba lento siyenzela abantu. Yeah. Xa abantu beyakho happy ncam lutshintsho siza nalo. Iyasikhathaza kancinci but ke utshintsho sa-understanda lubalulekile. Yeah. Asikwazi ukwenza into enye silindele ukhula eziba senza funeka simane sizama utshintsha. Yeah, be flexible. I-growth yethu ipha kutshintsho eziba sikhula nje funeka le technology namthetha ngayo. Le technology uthetha ngayo. No ndakuvela uba utsheza amazwe okugqibela mananzi camera yakho ubabulela abantu okanye ufuna uthini kubo. Oh, to all the people. Good morning. I finished the words, man. Bye-bye. Oh yeah, about oh yima ukumbuza ndiwulibeleyo. Intone enjoy yayo ngosebenza pha kuSugar Mama. Like intone enjoy yayo to work with the Sugar Mama team. Yo. Jana mna bukubona wena SK man ndifike kuwe uthi wena kum hayi man mzima man ungabuza kum ungakangwenzi appointment ngoba ndizithanda izinto ubuzophoxeka apha kum mna mtshana ndonotyiswa nje bangenze kuni ndizonwanyiswa nje kuhlala estudio kanje. Oh my brothers. Ndigqibile ukonwaba. Oh dad. Ngoku xa ndiphakathi kwenu. Bangabe ngiqaphela qala bendisiya mna pha ndingashuti. Oh yeah, abantu abayazi loo nto. And xa ndihamba pha andiqondo inewara ndishuta ndiyovuya xa kuba ndikhona ndiyibona nento yenzeka. Yeah guys, uba ucheze I think you've been almost zonke ishoot zethu. Ungashuti. Ndingashuti because nangona ndingashuti anawari bayashutanga. Ndiyavuya xa kuba ndiyayibona yenzeka lento ndifuna yenzeke, yabo? Ukindawo right. Good. That's so chinyansi. It's a long play benchini saqala. Wasephela nje it's a long play. Ayipheli iyalando ngomso phina senze interview. Ngoba sigqibelisile. Yeah. Andakuviyela about cheese man. Yeah. To see iphupho lakho liya kulento unqona lube yiyo kumnendifisa kamandi ukuthi sifisa. Ndaziva sendifikile. So ufikile. So mna on behalf of i-team yethu kaSugar Mama
kunye nabahlala bakuthandayo sikubushela ngokuhle. Inkosi man, inkosi Sifuna bahlala. ukubona Ngibona bantwana basekhaya. Ngizofuna ukubona uqhubeka man. This is nqabile into enje. Nqabile babushizo. Ebona utamkhulu ofana nami ngomona apha senzo ezinto. Hey. Ngeke nathi mina technology. Ah, Technology yakhupha system yabantu, ifaka system yabantu akabhadlanga lo because awukhola system yemiggalelo yemigidi wena. Asivale. Show out just. Yes, I have that.